Khoroksa bukhuk wanji chela bai 2 years romai hamjak laikya phia bo tabuk bujui mankha wanji chela bai hamjagai bo bwsuk mistake eba chaya khlaikya tei bo tabuk bwsuk problem bo tong himdike chung o bukhuk tamo saka tai bo bahai ke wanji chela bai hamjaknani nangkha sawi manlayano norok naidi o video no puilani simi paithak jorano tamni hunke tinini o video kaisa motivation ungnai o bukhuk ano puila WhatsApp ni bising tuino SMS khlai sanani chengkha puila no o burui ano o bukhuk ano text khlaio hello dara angni ni help nango please dara ang saka bono sabongkha ge bosaka dara angno kamnangai ani dolni orose number nawi text ma khlaio kang bono reply rikha saboni ni dol boro number man bahni tamni kang bin number sinia puilao abon ulo bosaka manekai dol suma sawo bonang by contact tongo nono story sanai hinai sawo hinai binor naw dara ta joli di please angni ni help nango ni bosao suma no hongke to ang sinika boani dol no gang bono saka botam ni baga ano help nang ke love story share khaina bagi dahni ang bono sangka ar pore bota joli di mano ang reply rikha joliya tam sadia kon ni ge bosaka dara sana bolajo do haipano saya khaibo ungya dara please ano map khaisi di ni saw gang bono sangka nini mung tamo ni singra ka puila bosaka ani mung lisa dara yang saprom dikini ni saw ge ang o nka abnulo tamong khaba sadi srai ni ang bono sangka nga bosaka mane dara nono respect riwoi no masaw nongle khoroksa buino advice rok rina rungo lama phunukna rungo khaiba ang masa cholano hamjak mani wansa bai dara tabuk khai problem ni boso gang bono sangka wansa bai hamjagai tabuk tam ongkhaba ni ke boso ang belai kiri khadara please help me ni saw ang tabuk thunya simi lama tongsiu ni boano saka gang wanakha bo thunya ni simi lama tongo ni saw keba pa tamni tamo kirma singsa kok sai tongkha bujiri wei sadi kaham ke nang bono sangka ga botam saka ang tabuk tamo khlai sinai dara gang bono sangpika puila ni simi sawai khnardi nang bono puila bahai ke hamjak nang bono sangka apro bosaka akon dara khnadi ang o wansa bai class 9 ni simi hamjak layo o wansa bai chung class kaisa khaino porilayo abosi bo ano daily koksau haipono angbono hamjaknani feelings grai mane o wansa sala bai bo khorokni classmate class 9 ni simi ke wansa ga bo bai daily no kokrok sanan nayur hinda ke haipono o bukhuk ni ke o wansa bai kok sanan robini asek feelings grai ta kang bon sangka hankai ne ge bosaka ang bo bono dol haike no bisas khailayo chung salcha bo ano project khaipro help khayo nisaka ang bo bono help khayo salcha khai bo ano propose at kaisa noreo ani babu bwsa pores ni yakri hine honke nung accept khai rikhada nang bono sangka bosaka ihi dara ang bono ignore khai tongo wansa hinai abosi bo ani bagai rang rok rohoro ani babu ni yaktei but ang naya ani babu khenao abni ul rogo ani number nawai bo ano text khayo ang accept riya bono sao nung baile ang jatjuda ani dopha wo nono ko sigla khine gang bono sangka bokok borok daman ne o wansano bosaka ihi man yadara gang bono sapika akon to sakadi bahike bono no hamjak mo khiklaikha tamni ke nung to puila bono buini dopha hine ignore khayo pheda nang bon saka ge bo sapika ulok khaino do bosao ang amtei wansa phano hingsa khaiya tai tribal rokno support khayo o wansa bona ti sauta nongsiani burui hunke ang pura tiprasa bkha ongoi nono kaijagai nongbai thuyasak happy tongnai hine tei chamari phano ongnai tobo ano hamjago oro wansa tipra tamo ba hamjak mas asol bla hine serious khai kok sai tongota gang binokongno khnawi bono reply rika aporke nongko sikhada ni ang bono sangpika bukhukno bosapika afrobo ang bisas korai wansarok soitan tongo hinai
ang bono map sanai no saka alka beri hamjak di ani parents rok nung bai gosikla khine aboni 3 months pore bo ano sao nono hamjage ang onek kosto mankha nungano bufuro bujisinai wansa ngai azai phaimani ani chaliya hine o wansa bono sakata bukhukno bo wansa ngai azai phaimani o bukhukno manli abu bini kapalni dushi hine o wansa bono ama hake kokari wi sakata gang bono sungpika o afro ke nung koda gosika nang o bukhukno sungpika bo saka do bo afro atimang sawai kabai emoji rok rohor tongo wansa ngai azai phaimani ani belai chaliya khani hamjak mano manje hinai ani bokha no buji nani o dunia molpai furuda nung ano hamjak mano hinai kabai mang tongo abai ke buko gano saka ang bono sapika hinke nung bono butike hamjak kha sadi hinai bo saka apurke ang bono khairokha o wanjini amai kokrok khanoi apurka bukok bono khairok saka hinke ang bono wansa hinai wansukya wei hamjak mano kotor snamnani jengkha amtei kheno hamjak laika dara ni saka borokni hamjak mangka bukhok paithago ke wansani okorokno khanaoino bo bono khairok jagai hamjak ani so kang apur bono saka naidi amjokmung besek borokni bokhano slaiman nyang bono saka ar pore bukhok ano saka dara nung simisi lama phunuk sidi ang tabuk tamo khaisinai kang bono saka akon tabukle tamo ungkha sakradi bo saka bobai 2 years tei half relationship tongkhado dara okok ani kaka song saimanai ang hinjak tongkha ani ama song saiman khe ang nogo ma tongklak dara nung ano lama phunuk sidi ang chaimi ya nungmaya problem klaijak please support khaidi tai ano solution rudi ni obukok ano saka ang bono reply rika tabuk norok break up angkha tai boano support chano tai bini problem no phunogoi samani bagang bono gosika support khlainani bosaka ihintara abono problem nisho break up india khota ang saimano ani babu songle wansa bai kaikalak tai chini borok rok bo ano characterless wansuknai ang bo charai kho asuk wansukna rungya kho ano ke support sabo khaisinai ni obukok saw gang bono saka akon ani kok khnadi nung ke o wansano tabuk bokhabaida hamjagi tongkho nyang singka bo saka mane dara angbo bai 2 years tongmani kisa bokhaman khado haipono tongte bono pogei bono poknani ano lama phunuk dini so ang bono saka nung agi se wansano bisas khaikya abono nini chaliya nyang bono saka aboni ulo bo saka bukhok audara angbo ani chaya gosiwo ano nakar sidi dara ani belai chaliya angnona lachi tete si sawi ma tongo dara nengle bokha kaham borok kaham hinei wansugoi ge banam se bisas khai samanyang bono saka nengo wansano boksuk sinaida promise khaidi ano yakar damano nyang bono las kok sungka afro abukok saka poknani trai khai sinai dara ani mom song bo jajak glak tai wansarokno bo angkirina rungkha tipra sabai kaijak matei wansa bai kaijak khushi man glak dara tabuk ang torisi bujina runggo ani problem omosi ang o wansa chalano yakarnani lama ani life nostong yasa gyang bono saka nung bono jodi no 100% sure yakarnani gosike ang nono support khainai tei lama phunuknai phia nung kok thik gri hinke ang o problem o gri olake sumsok phano mannai tai problem o kalaimano nyang bono saka aprubo ano saka atia dara please angni help sinango ang bono 100% no yakarnani try khlai tongo tabo ang ani laibo onek mistake khlai kya dara omhai mistake tai khlai kla ani tofani tipra jigrok no bo kok kcharna belai muchungo ni boso ang bono afrukai saka aw borok ungi to ya prikaisleo heda o wansa ke no agin hage mayarok da khaisa nang bono sungpika bosaka saka simisi kaham dara borok tipra motha IPF ti joto tipra sarok ni party no joli jago gyang bono saka nangka bahike saimansa bosaka saimano bosa ano saitongo ang bono sapika akon okok batri siti nini bagai ang solution
rinai tabuk khanadi niang bono saka in sadi dara ni bo saka gang bono apro solution rikha neo wansa bai hamjak tongmani kok nini parents tei nini kaka songno khulogoi ma sasinai do nang ano sama haikeno borok no bo khulogoi sadi jesek chupkhe tongo asuk no problem kotor ungu tawana di nang sadi nini kaka tai parents rokno ano support khai di tai kaham ke tei dolei tong di hinai ang bona ma haike solution rikha boafro tam saka akontara o wansa bai ke bahai ke kak sinai nisau bina bo kaise problem ang bono sapika wansano nang aste aste care khaya indi tipra sarok batai khai gabang mano break up nglai tonglayo khnawi tong nabla asa tension tanadi aste aste yakar sidi nang bono saka ge boafro saka dara ama songno sanani tam hayingo mane lachiu gang bono sapika lachiya kekai nang asik lachike nini kakani yakti saridi tai te kaisa kok khanadi angni ni mo problem ni kokno tei kaisa video snambana abono nini kaka songno phunukdi hake borok nono nini bukhani kokno bujiwei nono support khaya nang bono saka nga boafru ano hambai dara nini kok khnawi shani bukha taisa helengsiu nisau gang bono atei mistake tai tang sidi kuchugo kadi samung kaham khaidi dofani mokhangno chungri nang bono kok charkha abne ulo boano love you dara nirwo gang bono sapika akon kekai love you agi bujia tongmani tabuk bujimani bagai nang bono saka bo sapika dara gabangma tipra jegrokno jotosi character less ungoi wansa bai kaijak yana ama hai mistake ungibo tongna ni boano so gang saka au tongnai ta nang bono saka abne ulo bo wansa chalabai tipra jekni kaisa picture rohroi sawo ang bolachu dara tabuk omo haibri rok ni bagai ang sak bolachu ni bo saka gang bono saka engkha thuka ang kekai good night ani khana kam kabangma tongo youtube rok bang focus riman yangni bono saka tamni ke horbong khaba hake tabuk obukhok no ang sanani musungo nang tabuk bujikha tai one sukna sika abo hai mistake tai ta khlaisidi tai ang specially ani khani tipra jegrokno sana musungo haipona ang joto bri rokno hamye ni samaniya baksa ni kokno no ang sawi tongo jeprofano belok jagya tuikhe tongnani naidi chini borok rok 10 bai belaikeno kaijak layo chini tipra jeg educated doctor engineer ama hai rokse 1G lekha kwrwi rok bai suda kaijak laimani jeng nukjago pheba belaikeno kha khamani ko sana thangke 1G rok le chini borokno siklugui mangsi tongo aboni bagi ang sanamo sungo tiprasa selani bo bial kri khubla tiprasa selana ye kaijakna bagi ang request khlaijau tai tiprasa sela rokno bo sanamo sungo norok bo chini tiprajak bri rokno support khlaidi tai motivate khlaidi tabuk baksa ano sungui manu hamjak mawo tamuni wansa tipra hini tong pheba abono tei sana thangke kok kolok mano tongko norok bo kisa deeply one suknani chaitokdi hake o video nai tongnai bayap song norok no bo angkoyo norok bo kisa sek jukti kaham rwei tolawo comment khlai sadi bahai ke chengchini tipra jek bri rokno abo hai bemar hamyani yakni phioknai tai norok tinini o video no chini joto tipra sarokni thani share khlainani bagibo angkoyo norok jotono kaham krung no tongdi hambai।